Nyok kita nonton ondel-ondel. Nyok nyok kita ngarang ondel-ondel. Nyok ondel-ondel ada anaknya boy, anaknya ngigel ter-iteran. Oi mak bapak ondel-ondel ngiping ser, ngarang pengantin disunatin ser, goyangnya asik ndut-ndutan dut, inyang ngiping igel-igelan go, blak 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 blak, gendang nyaringin ditebak, nyang ngiringin nandak pada surak-surak, tangan iseng ngejailin kepala anak ondel-ondel, taruhin puntungan rambut kebakaran anak